Aloha kākou. A eia nō kekahi ʻōmole me ka wai liʻiliʻi i loko ma luna o kēia kapuahi. A eia nō kēia poʻi laholio e a me kēia paipu hano aniani. A hiki iā ʻoe ke ʻike i ka puka ʻana mai o ke ea mai kēia ʻōmole nei. ʻEā? No ka mea, ke paila nei kēia wai, a no laila, wela loa uh, kēlā wai, a ke, ke omo aʻe nei kēlā wai wela. A no ka ʻāwīwī o ko lākou neʻe ʻana ma ʻō a ma ʻaneʻi ma muli o ka ikehu o ka wela, e haʻalele ana lākou i kēia ʻōmole. A no laila, ʻo ka hapanui o ke ea i loko o kēia ʻōmole ke haʻalele nei. Hiki nō? No laila, ʻaʻole nui ke ea i koe. A ke kau wau i loko o kēia wai, e maʻalili ana kēlā ea. A no laila, e lohi ana ka neʻe ʻana o nā lātoma i ʻō a i ʻaneʻi. ʻEā, a laila e emi ana ka mīkā, a e ʻoi aku ana ka mīkā o waho nei ma mua o ka mīkā i loko o kēia ʻōmole. A no laila, e nānā kākou i ka hopena. Hiki iā ʻoe ke ʻike i ke ea liʻiliʻi ma luna? ʻO ia wale nō ka nui o ke ea i koe ma loko o kēia ʻōmole. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.